Sea stimadó di e bèrdat. Un rei mester a apuntá un minister nobo pa e puesto mas haltu di su reino. Pa e propósito aki, e a organisá un kontèst spesial di gañamentu. Ken por ekspresá e mentira di mas grandi? Tur su ministernan a apliká i kada un a bin i a bisa nan mentira di mas grandi. Pero e rei no tabata satisfecho. Nan mentiranan tabata parse defektuoso. E ora ei e rei a puntra su konsehero mas yega i mas konfiabel, Dikon bo no a apliká? E konsehero a kontestá, Mi diskulpa ku mi ta desapuntá bo, Mahestat, pero mi no por apliká. Dikon no? E rei a puntra. Pasobra ami no ta gaña nunka! E konsehero a kontestá. E rei a disidí pa apuntá e pa e puesto. Komo pekadornan, gañamentu ta alkansá nos mas lié ku nos ta pensa. Pa e motibu aki, un bia mas, kon kuidadoso nos mester ta ku nos palabranan. Lesa Proverbionan diesnuebe. Mihó un hende pober ku ta kana den integridat ku un hende ku tin boka pèrvèrso i ta bobo tambe. Tampoko no ta bon pa hende ta sin konosementu. Esun ku ta purá ku su pianan ta peka. Lokura di un hende ta reuná su kaminda i den su kurason E ta bira razu kontra Señor. Rikesa ta trese hopi amigu, ma amigu di un hende pober ta bandon'é. Un testigu falsu no ta keda sin kastigu, i esun ku ta papia mentira no ta skapa. Hopi ta esnan ku ta buska fabor di hende generoso, i tur hende ta amigu di esun ku ta duna regalo. Tur ruman di un hende pober ta odi'é, kuantu mas su amigunan ta hala leu for di dje. E ta buska nan ku palabra, ma nan no t'ei mas. Esun ku haña sabiduria ta stima su mes alma, esun ku warda komprendementu lo haña bondat. Un testigu falsu lo no keda sin kastigu, i esun ku papia mentira lo peresé. Luho no ta pas pa un hende bobo, muchu ménos pa un esklabo goberná riba prensnan. Prudensia di un hende ta hasi ku e no ta rabia lihé, i pa laga un ofensa pasa ta su gloria. Furia di un rei ta manera un gruñamentu di leon, ma su grasia ta manera serena riba yerba. Un yu bobo ta kalamidat pa su tata, i pleitu di un esposo ta manera gota di awa ku ta lèk konstantemente. Kas i rikesa ta e herensia di tatanan, ma un esposo prudente ta di Señor. Flohedat ta pone hende kai den soño profundo, i un hende ku sinta pòrnada lo sufri hamber. Esun ku warda e mandamentunan ta warda su alma, ma esun ku deskuidá su kaminda lo muri. Esun ku tene miserikòrdia di un hende pober ta fia Señor, i E lo pag'é bèk pa su bon obra. Disipliná bo yu miéntras ku tin speransa ainda, i no deseá su morto. Un hende di mal rabia lo sufri kastigu, pasobra si bo reskat'é, lo bo tin ku hasié atrobe. Skucha konseho i aseptá disiplina pa bo por ta sabí pa restu di bo bida. Tin hopi plan den kurason di hende, ma e konseho di señor esei lo permanesé. Loke ta sabiduria den un hende ta su kariño. I un hende pober ta mihó ku un gañadó. E temor di Señor ta kondusí na bida, asina ku un hende por drumi trankil, sin miedu di maldat. Un floho ta hinka su man den tayó i ni sikiera ta hib'é bèk na su boka. Suta un hasidó di bofon i un simpel lo bira spiertu, i korigí un ku tin komprendimentu, i e lo haña konosimentu. Esun ku ta maltratá su tata i kore ku su mama ta un yu ku ta kousa bèrgwensa. i ta trese reproche. Stòp di skucha instrukshon, mi yu, i lo bo desviá for di e palabranan di konosementu. Un testigu perverso ta hasi bofon di hustisia, i boka di e malbado ta guli inikiedat. Huisio ta prepará pa hasidó di bofon, i sla pa lomba di bobo. Ora bo ta fia bo próhimo kualkier kos, no drenta su kas pa tuma su garantia. Keda pafó i laga e hòmber na kende bo a fia trese e garantia pafó pa bo. I si e ta un hòmber pober, no bai drumi ku su garantia den bo poder. Ounke ku hopi tema ta presentá einan, kiko e ta bisa over di gañamentu? E buki di Proverbionan ta mantené un standaard haltu di étika. Ta mion pa keda pober òf hasta pa pèrdè un promoshon. Si nos mester gaña pa por hañ'é, si nos mester sakrifiká nos integridat, Proverbionan diesnuebe unu. Mihó un hende pober ku ta kana den integridat ku un hende ku tin boka perverso i ta bobo tambe. Si nos mester kometé froude òf si e ta mishi ku fieldat, Proverbionan diesnuebe, bintidos. Lesa Proverbionan diesnuebe, nuebe. Un testigu falsu lo no keda sin kastigu, i esun ku papia mentira lo peresé. Kua ta e responsabilidat di un testigu? Gañamentu riba su mes ya kaba ta malu, pero gaña den korte i bou di huramentu ta hasta pió. Den hopi pais, perhurio meineid ta un krímen, anto un krímen serio. P'esei e testigu mester duna un testimonio fiel. No ta un kasualidat ku e verso aki ta sigui e menshon di amigu di esun ku ta duna regalo. Proverbionan diesnuebe seis. Hopi ta esnan ku ta buska fabor di hende generoso, I tur hende ta amigu di esun ku ta duna regalo. I di e pobernan ku ta odiá dor di nan amigunan i hasta nan rumannan. Proverbionan diesnuebe, shete. Tur ruman di un hende pober ta odi'é, kuantu mas su amigunan ta hala leu for di dje. E ta buska nan ku palabra, ma nan no t'ei mas. E punto ta, Testigunan no mester ta influensiá dor di plaka bou di mesa òf dor di e status sosial di esnan over di kende ta wòrdu testifiká. Lesa Deuteronomio bintikuater, dies te bintidos. Keda pafó i laga e hòmber na kende bo a fia trese e garantia pafó pa bo. I si e ta un hòmber pober, no bai drumi ku su garantia den bo poder. Sin falta bo mester debolbé e garantia ora solo ta baha, pa e por drumi den su manta i bendishoná bo, i esaki lo ta hustisia pa bo dilanti di Señor bo Dios. No oprimí un sirbidor kontratá ku ta pober ni den nesesidat, sea ku e ta un di bo paisanonan òf un di e stranheronan ku ta biba na bo tera den bo statnan. Dun'é su suèldu riba e mes un dia promé ku solo baha, pasobra e ta pober i ta konta kuné pa e no sklama na Señor kontra bo i esaki bira piká den bo. Tatanan no mester wòrdu matá pa motibu di nan yunan hòmber, ni yunan hòmber no mester wòrdu matá pa motibu di nan tatanan. Kada un mester wòrdu matá pa su mes piká. No trose e hustisia ku un stranhero òf huérfano tin derecho riba dje, ni tuma bistí di un biuda komo garantia. Kòrda ku bo tabata esklabo na Egipto i ku Señor bo Dios a redemí bo for di einan. P'esei mi ta ordená bo hasi e kosnan aki. Ora bo rekohé bo kosecha den bo kunuku i a lubidá un bòshi den kunuku, no bai bèk pa kohé. Laga esaki keda pa e stranhero, pa e huérfanonan i pa e biudanan. pa Señor bo Dios por bendishoná bo den tur e trabounan di bo mannan. Ora bo sakudí bo palu di wendrùif, no bolbe repasá e ramanan, laga esaki keda pa estranhero, pa e wèrfanonan i e biudanan. Ora bo piki wendrùif di bo kunuku di wendrùif, no bolbe repas'é, laga esaki keda pa estranhero, pa e wèrfanonan i biudanan. I kòrda ku bo tabata esklabo na tera di Egipto. P'esei mi ta ordená bo hasi e kosnan aki. Kua prinsipio importante ta mirá akinan, i kon nos mester apliká esaki na nos mes i na nos relashon ku esnan den nesesidat?